I le sofa ia o le atua te mā, le alo ma le nganga pa ia, o le ona le malosi malawa, o le alofa e whawawau. O na pule au au i le lolangi i eile le atua na o ia. E a fio i me umalawa, ma o le pūlenga e whaongaina e tangata nuu, ma le Palemene o Samoa, i tu tonu o tua oi ni whaasino ina mai tu la fono le atua, o se tofi pa ia tu whaasolo, tātou te talo. Lo mātou atua sisiri se, mātou te whatansia i le nganga o le loto mau lalo lau pure whaitotas. Ina ia toifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasisiri ina o lau lava vi inga. Male soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whirangalo le langi e pe whaia le langi. Ia e fwai mai ia te mātou le aso nei. Mātou me ai tau male aso. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou wangsala. E pe o i mātou fwoi o no mātou whamangalo i nātu. Ie wanga leanga mai ia te mātou. Awa fwoi e te ina i mātou ai whaasosonga. A ia la vea ia te mātou ai le leanga. Wai o ma lo mana a toa maravi inga e whaavau lava. Amene. Baftai. O te whasisilatu a matari nei tau manga a le fono au au whaitu la fono. A wā e leo sasae po sifo po le vau e iei maunga. A le tua na te whamasina ina. A maua laloina le tasi o ia foi na te whae ina i lunga le tasi. A wā o lo i le ao le li i le ipu. Ua mumu foi le waina, ua tumu le waina filongia. O le mtautia le nā ma le sisili ese o le tua lo whaavaya i Samoa. O le tua whaivabenga. O le tua o le ola. O ia lava, o le ola fau ma le tae o fau. Ma le malama leua, tātou toi poto ai ma o ta whonu nei. Tā lofa, e le tu le moe, e le mo e lava o ia. E leo leo, e pui mai pēr o nā lofa, ina nei ma pewa o lo tātou vai le ala. O le atua lava ia, o le soifua, e soifua lava pēr. E au e lava o no tātou toi whafo i atu vi inga i a te ia le nei tai au. Ina ua ia anga le lei pēr, wafua ai le nei tai au manuia, i lo o tau langi ma le soifua whafawina. Tau ia o se ngangana al whongtalai, e nao na whātu lima, ma whawhero i atu ai, i le pa ia o le Palemene, i ona tūlanga mamalu, ma le alo ia. A mamalu foi, ma sae rea vea, e le popo, e le solo foi, i sa ngana, o le a whata lolo, ia i le usonga, e le lato whatu a inga tausi. Le pa ia foi, o sao dato maota nei tai au, sui mtanga ruenga, ma nisi o le tunu o tato mafuta, whata alofa atu, ma lor soifua manuia. Lau sila whafong tapo e mai Samoa, i o tūlanga wha lupe ina, e iai ni talitonunga, o lo oanga li lei pēr lo tātu utua, ma lo soifua manuia, ma lo le langi mama, tapo i maia, ma le manuia. E le toi asa i tua se ngangana al whongtalai, e tau na ou tua lalo atu ma le loto maulalo, o futia walu ma le tae o sola, o anga lava ia o le tātou maota. Ua se tunuma lava na mamoe whatasi le anga le leo le atua,
i le nei tai au. Ma talu talonga, sa o tātou lafo i atu i a te ia. I o tātou whamangaloai, wa sa moa o le nuu, o le ainga foi, e fe malua i suafa, e fe malua i foi le nofo ai o sa moa, i to tonu o le nei maota. O oe, o au lava lea, o au, o oe lava lea, tu lou le ngana tō i a tia. Ai au ngāre nei pae inga, mo le solo ai mai o isi pae inga, o le Palemene le lumanai. Tātou lafo ia me umai le atua, o ia e ona lo tātou wala wina. Lana pule lea o te tatalo atoi pēr i a te ia sanga whamanuia e Palemene o Samoa. Ia iei whorona alofa i le tātou ngā luenga nei aso. Manuia le usunga whono o Palemene, manuia le tapo e mai o si o tātou atunu. Ngā luenga o le aso tau malo. Lau whionga whangwhitalai, Mose Avano. Ia, taruai o le tātou pepo ngā luenga, ia e uilea. Ia, tot pela Avano lau whionga minsta. Ia, whawhitai tele, mo le Avanoa. Whataro whatfoi lau whionga i le whangwhitalai. Ia, whape foi le maluman pa ia o tātou Palemene nei tai au. Tātou vi ia le rofa le tua o le ua. Mai tawina, tai mai o roto so i fuala rei. Ia, maso mātou ola. Ia e whaua wai tātou ngā ruenga. Aro whionga whangwhitalai, ia. Walu atu la soa nafi ma ni whaale tonu fo i wha maru atu lau whionga. Ai, ia lawan manatu. Ia, le alo pe luma le sao tātou Palemene awa le tāpua inga malo se tātou atunu. Ai o tu la ila o whionga whangwhitalai. Pe on sirfia lau whionga le sa tu inatu le lafo al tātou malo. Ia le fōu au mai le tātia lau o whionga. O le upumoni lava lau whionga. I le te ena e tātou malo le finangaro tūtasi a lau o whionga. Ai sau manatu whapea sa tauna whaatatia mai pēr ngā ruenga tātou Palemene. Ina ia whaamau ai ia se tūranga. Na whaauro toi le lafo, ia peitai. Ia o lea le o tūra i mai ia se tūranga whapena. Ai o te talo atu lava lau whionga. E whaamanino mai. Ia lo whina lo o te ena i le lafo. E pēr o tūra i atu ngā lau o whionga. Ia mat whaaro te re whapea ai o le atu mai Palemene. Pei foi o lo whina ngalo sa whaalia i mta upuan nafi. Ia e pei tai leo le ai mau te fia whaalongolongo lau whionga. Po le atonu ni mea o tuelo whina ngalo mat whaaro alo. Ngā lo whaftai, tau noa ngā lau whionga ni minstao ngā runga tele. Ia tātou whaamalulu ai foi. O a foi ni mea na ia nafi, ia leo o watu malu puenga. Tātou whati e mea i nuu le ai nā. Tātou wā tai le tunu na te tofi mai. Ia, tātou te saili, ia se manuia o si o tātou tunu, ai whaftai mo le saunuanga. Ia whaftai foi mo le whinangal whalia. Ia, e au ngā foi se manatu no foa, au whawhongwhonga foi tātou Palemene, i mafuanga foi, wa mafuai le tūlanga le pia saunoa le whionga le minsta. Ia, o le na toitu ina mai le aso nafi le lafo, lo sei nia mai e minsta ngā luenga pa pe hon minsta pa msnonga. Ia ole ano liu lavo le lafo, mo si de fia Palemene. Ole le fa tutuina o whangwhitalai, ma le sui whangwhitalai. Ai wha vai i le vaenga whasu wiwa, ma le lima suruwaru o wha vai. Ia ole ano liu le nā o le lafo na tuina mai. A se sila rau tō whionga le vaenga whasu wiwa o whawai. O lo manino ina o le whiriwhiria ina o le whangwhitalai. E le o iai se tūlanga whapena o se le whatutua ina o le whangwhitalai le vaenga whasu wiwa. E whapena fo i le lima suruwaru. E le o iai fo i se tūlanga whapena e ono au mai ai se whatangana al whawai. E ono whatuina ai se lafo mo le whatutua ina o le whangwhitalai, ma le sui whangwhitalai. E se mei e lua, e le leifo le maramama o tātou Palemene. E se mei e lua. O lafo iana mai atu nei.
o le le whaatuatuina o le kapeneta. O lo manino lava I tonu o le whawai, torsu toru, pui lua, pui pi. Manino in express words, no confidence in the cabinet. Express words. Lala na lena, whai e tātou lafo I lua na mai atu nei. A ole se lafo, se le whaatuatuina o le whongtalai, ma sui whongtalai, I to tonu o tātou tu lafo na whawai. Ma tu lafo na tu maul maota. Ia o leo te wha maru lua tuai. O le wha vai na se wha unga poi wa batu. E le whongtalai. Ia mo le pui alaba. O le no foa o tātou atunu. Ia e peo no o sa whai atuai. Nei se tu lou. Mafu anga na. E tō wha malia ia la. Lau whionga le minsta ma le. Malo le tātou kapeneta. Malo le tātou maota. Ia o anga ia matu ma. Ia le lava ku tātou wasiasi ima ia tūlanga. E tātou wha moi le atua. Le atua lava na tutofi o tō whionga. Ia wa lava le teite inga le maota. Ia wa lava tātou ngāruenga whai o lo tā pena mai tātou ngāruenga. Ia wa lava. Ia wha ngā solonga ma lo tātou wala wina. O le nganga le man wha alo lau whionga le mista o ngāruenga. Wha maru rua tu foi. Ia le tūlanga wa watuai se. Ia ale tūlanga le nāe wha manino tuai. Ma le ngang wha alo. Ia, whaftai le ua manino le whato whala inga lau whionga. Ia, o nei tolu a mātou lafo le malo wa te ena whamole lau whionga. Ia, sau no manino loa, e te ena uma lafo ia lau whionga ma le whaaloalo. Wa o le tau te tala noa I tua ia tātua fitusia inga. Ai mānei a lawa le alo ia I tono le Palemene ma le whaaloalo. Ia, whai te fo ili na fo o ngā tono tātou pepa o ngā ruenga. Mea nau te wha maru rua fo I lau whionga le minsta. Ia e lau tono pepa o tātou ngā ruenga. Ia e al manatu. Ia le lava o tātou fitusia I tua atu le Palemene. Ia na wa watu se nganga. Ma le nganga whaaloalo lau whionga le minsta. Wha te tele lava mo lau whina ngaro marama. Lau whionga le whongwhitalai. Se awanoa whamole. Ia se tula mai lau whionga le sui Palemia. Ua ua saunuanga lau whionga I le nei matau. Ua tele fo yaso o white nai lau whionga ia mei se fo alafu o tui nati. O te tula I atu le nei tai au e whaisina tala tau na whapula te isi vaenga o tula whono. O no leo saunua manino lava lau whionga. E le ai ni tula whono. E ono au mai ai se mata upu whapea e tutonu o le... Malia lau whionga sui Palemia. Ia, e leo se whare whamasino le maota nei, o le maota o le Palemene le tunu, whamalu lu atu. Leo te malamalama le lau tulai mai, whaalo ia. A leo o tano atu, I lau whionga sui Palemia. O leo whai atu le whai unga le whongwhitalai, tātou mali lie. Io e whamalu lu atu le tulanga na le pena e tau whai mai, ia o leo whai atu le whai unga le whoa. Tele tātou ngā ruenga ia whiwhai, whataltali le tunu. Ia, malia lau whionga, e mana o mia so ua wanoa se whai atuai sa utala. O lewa whai atu le whai unga no whoa, o le na saini mai a le whionga le minsta I le lafo. Ia whapea po I le minsta whamsino. O le tūlanga Lau na whionga, o leo manino na tali mai, matuina mai lau whai unga I le poa na pō. Fotoa o maua le whai unga lea, ala tāle se fururua na pō. Malie sui Palemia, Se o lewa te tala wha malie mole sui lava Palemia, lau whionga. malie mai O lea wa umana tu whongwhitalai. watu le silafo. Malie whai lau tusi o le whono. O le lafo lea lau whionga. O lo wha manino tuai vaenga o le tū la whono. O a fianga o lau whionga le mata upu le nei. E le lei o le tatua ngai no I le lafo lea. Lau whionga le whongwhitalai, Na tātou ia tū o mose mai e la wanoa whamole. E whai le lei se tatou tala. Le ana o le pule o le tū la whono. Ia, malie. O le Palemene. O lewa whai atu, lau whionga sui Palemia. Malie lau whai atu no whoa. E pēa nau whai atu e le se whamasinoanga le mea nei o le Palemene leo whai atu whai unga. Ai mari lie, o le anga I ngā ruenga pēn whatulai mo le aso nei. Lau whionga I le whongwhitalai. E mwhai ano o siri atu lau whionga. Malie, lau whionga le. Pe na e tā pā se whinangalo o le loia siri e winga I mta upule nei. E ala no o tula I atu.
Ona le fata mat foi le tatum ta o kulava yaso. Na tapai le finangalo lo sile lima ta ilai la ofionga tato uma. Ona ke le fa le kongu nga dia limbai tono le mauta le nei. I lo palota ai le ai sau palota tau da palota. Ya, maliere te Al mefa pea. maliere te tele tu Patali. Malie, Ana ko savali lo fa. Malie la ofionga. Ona ta watu le yate oe. Malie. Ma ko kele fa ko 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 foi oe. Malie maya. Ia wa taya wa ese foi manat. Ia wa ilo foi ian fo. Ia ese foi tu nga wala le wa fa tu mai no fo. Ayo to fina ngalo mali di. Ole ta wo le lo yesili. Ia o lo ia lava le lo ia fa pitoa ale fon fitalai. O le lo yesili e fito tonu lava al palmia mal capenet. O tulanga la. Alo lo fionga. La la finangalo lo si o la lo ia. Ya, o le fa ya tu traiung. O traiung na le wa fa tuai. O na. Fionga le fon fitalai te to fama dia la fionga. Malie su palmia. O nau mau. Malie la fionga su palmia. O le o fauta ina la fionga in the doctrine of necessity. E au ia na mai le mataupu te tonu al Palemene nei e fai ia le fai unga al Palemene. O to so fono. Ia ele o se bele ala o fionga. Le na ia yo ia fete nai. O le o fa ya tu le. La o fionga al fon fitalai. Lo ava no fono no la fionga su palmia. Ya, lo ava no fam sinonga pa finangalo ia. Le o fa ya tu fa. Le o fa ya tu fa unga. La o fionga al fon fitalai ia to tai pe lo finangalo. Ia maua le ngango le tua to tai ai o me fau manei o tato mai tai. Sa tu la ia tu mo. Ia lava pe la un sai la o fionga al fon. Ya, te tu la mai palmia. Faftai lo fionga le fon fitalai. Ia aton fo I ua tulanga ese fo I tato amtanga le yaso. Ai o te tarusanga pe ia fato to al tato faso. Ina ia fai fo I o le manino lo finangalo. Ia ai fa pe fo I o folatu se tau fio capineta. Lo fionga le fon fitalai. O whauinga ina lau whinangaro. E le ai se awa noa e au mai ai to tonu o le Palemene le nei. Se manatu o sui o le Palemene e whaasino I le ngai o inga a lau whionga. O nau manatu lea lau whionga I whongwhitarai. Ai longa e tūranga sao lea. Na o paule te talo lea e avatu. Au mai pea I te tonu o le mauta. Tātou te whaaso ai, o na manino ai lea. A whaapea o le ale mawhai, o na tātou whaaso ai te tonu o le mauta. A wā o le mea moni, rau e whionga I whongwhitarai. Whaangaso longa o le whonotanga le niwa yasa. Ia tārofa, I le angai I luma o le Palemene. Pe ale mawhai o na ta oto, le tūlanga lea. Ai mai se o la wafionga o le taitai fono o le Palemene. Le ngangal na tu la I tuai. La wafionga le whongwhitalai o no sa lo finangan. E whainga tā fo I ona e, o le mta upo e whaasino I ate oe. Ma le tūlanga la na e a mai ai le fisili. Ona o le mta upo ua whaasino I ate oe. Wale mawhai lava o na alofia lo te ena. A ole ale au wala. E wha o atuai, se langona, se manatu, o se mau, a sui o le Palemene. I lau whionga ma le whatau tenga o lau ngaruenga. E pupu alu sili, lau whionga. Pe ua iei lau whinangalo. E le sau whanga, po le ale au wala I tu tonu o le mauta nei. E o atuai sa matou upu. E tusa ma le whatau tenga o tiuti. Ia o le fesidi lea ma le whaaloa. Ia, malo, whaftai. Te tura mai sui o ngai whamango tōnu. Mātou te asua tu pēa vai mālu I whaenga I whai maria lo finangalo.
E le na o se fofonga fetalai na o le tu ma le tu o le no fo le vaenga o le Palemene. O le mātou tiute o le lalango atu e pui pui whai unga. E wha tonu tonu fo lau o le Palemene nei. Ua mawai anu ana nafi. Lea ua e sau noa ua tātou tatalo maua le nganga le whaafilango lango mai. Tātou fo i tua. Tātou fo i luma e whaire ngā luenga. Alal tai au nei. Ua a mai lau whai unga lau fionga. O ai la sesi whai unga tātou te wha tonu tonu fo lau ai. E la vai muri muri tai me umai tūlanga le whaavae. Leo mato i lo le la fo le ua mai. O le la so wha sanga i lau fionga. O whea le whaavae o le malo. O iai se mea le whaavae o le malo. O iai se pesiri whapea. E pesiri ngi ai le avese o le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai. E le ai. Lau fiona i fonga fetalai. O le la ua whai lau whai. Tonua le fia. Malie supalia. Ono leo wasili tonu mai le sui. O lea iai. Malilie sui. O le ua mai lau whai. O na vatu sa matou. E lei se mea. Tala e abi ese lau. Tuala. O le iai. E lei se mea. Ale iai. E lei se mea. O le whamsinonga po whesa o le mera usau no mai fonga fetalai. Ana tu mai sia. E le whaia i tom tau. Malie. O latu na tau pule. E le whaia i. La whaia tu tala. Tātou whesua sua e pule fonga fetalai. O le whamsinonga. Ia tātou malilie lua fionga. Malilie mai lua fionga. Malilie mai lua fionga. Le ua whai le whai unga fonga fetalai. Malilie mai lua fionga. Ia se fai tala le Palemene. A fia lau fionga le matau. Fai le mea sao. Fai le mea sao lau fionga. E le ma fai na tai nofo oe mai toe wha masino oe. Ma fai lau fai unga iate oe. O le nofo. O le no nofo atu ba. O le nofo le fionga fono me se fo. Wa fia le nofo lau fionga. Wa o ba le soli fono le fia lau fionga. La lalo lau fionga. O mtau tia le leo ia la leo no tele loto lau. Vai tu tala no fo. O leo lo ta oto. Vai tu tala no fo. Doctrine of necessity e fa tino ele Tita vai tu tala no fo. Ia. Ma o lo fina ngalo, lo fionga tu mai Palemene. O le to malia ma to fine mu me mo mi tato. Ia. Mai o le o sa noa le tu mai Palemene siava noa e siringi ai le fonga fetalai ma le sui fonga fetalai. Ia. O le Palemene temo kalasi fa vai tu la fono. A tu la fono. Le lava manino a tu la fono. Yo. Ele ai ma se mea e ono tala no ina se lafo. E le fa tu ina le fontalai ma sui fontalai. Ia o upo manino ia. Ia o mea ele se sila ma ko ina yo tato tu ana faila tato fa vai. O le ala na ai o le manu nisi tulanga. E ese mai ai la. Ele tato lafo ina uma ne kapeleta. Pe o tulanga na la o fionga tamai Palemene. E le fai ona se ese no foa. Ele tula fono. Yo o tula fono ai au fai mai tula fono. Ole so se palota le fatu tuina in express words is a tula fono. Ia le o tu tatu tula fono. Le o talia fo ele fionga mi stau ngalu tele I lona fina ngalo tamari. Ia se fam talanga o tuinatu. Melea ia yo to family foi la fonga te te tuangai ia o tato ai o te le tunu o le wa watu se tala no fo tato mau per file mu mai le tua yo tato fa mo le tua ia e fa pena al tu langa le o tato ngaluenga ma le fonga talai ma sui fonga talai ia le wo fa manino atu ma le ngang fa lo pa il mota mari ia ma to fa mari ia tato fale ia le tua o to fina ngalo ia o lo fatali le tua ma tato ngaluenga lau pionga vista ngaluenga ia faafetai o le o matua manino lava ia lau forsanga e le tulaga o le teena uma lafo tatou malo tuuina atu e pea no fai atu sa pei sa tau ona mai e tatou Palemene taipei foi o lafo ia na te atu nei ia ona i leo le manatu lau feoga le fogafetalai ia faamalulu atu o le atu muli malo ma le faaloalo taftai ia malo taunoa I lau fionga le mista fionga fo fetalai malie tu mal faaloalo le malie lau fionga le suteta o le ua le se va ngai fia manino ai lau saunoanga tu sai matato tu la fono
tula fono tu mau e va pe foi tula fono fa vai ona no winga la pe i folinga mai la fa longo e le ai lava se awala a se me fai ai ona fa nga fua no fo fo fitalai i le tūlanga le te sau no e tusa lava pe wo o ni tūlanga wa ia fite nai wa fa pito fa tu au wa le fia ma le mana o mia le mota e le mfaiala na vese lo fio ia o la o man fa mane no atu tato tula pon tu mau tula pon mot ia me foi tula pon fa vai to family o le lava wa tu sa matu ta ia pe o le winga na la ofisili pe ma mala mai ona tūlanga foi na la tau fai mai sui Palemene i lona ia taito nunga i le tula fono ina ia tau ona tato mun tai tula fono le voi sa tapa wala se fautuanga fa tula fono alo ia lo official fono man lo yisi o be le tato solo nunga tula fono na le tula email o se vesi ai e te tau o le wa mai le lafu alo i lo la taito nunga tula fono tu mau e le tau na fa isi fina ngalo Palemene o le wa uma fai fai le o mai se lafo o uma na te ena le lafo pe no fai atu uma na te ena le lafo naf ia pe le winga le o mai tono Palemene do family le winga la ofisili o le fai unga fai le lafo ona wa mai alo ia e fai le mota de ia le o fai atu sia lo fio le o fai atu le o te ena le lafo ona fa vai me le no patu nei ia mai se ole lafo ia fia lo fio le o fio ngo te leipe mo o sia no tu la fono o la sunga fo lo ia te mal le tu la fono ia o papel ba fanga la na no ta no atu o tu la fono ia o na o fai atu ta tato mali dia le o ui ese ale le fon tala ia la tu la fono ia o le o mai tau atu la fionga te mai tai Palemene wa mo tu ole tato mauta kapeneta pe te mapuanga Ioi, lau fionga le lau fionga le fong fitalai. Ia, sa ia na manatu e te tala lau fionga, fai luma ia le neim tau, ai pe ta. O le lava ua fisili sui Palemene, fisili atu le sui taitai. O le fisili lava le tasi, le na otu inatu i lau fionga. O lona winga, e le ai lava se ava noa e mawhai ona au mai ai lea mata upu i tu tonu o le maota. E tau wala mai ona o se fina ngalo o sui o le maota. Lau e fio, o le malo, ua au mai foi ia le tusi langolango, a sui o le tua ngai, i le tu lea. Na lau e fionga, o le a whawhinga tā tele ona nga i luma la tatou ngā kuenga. A ua iei le mātou vainga, i lau teitainga, ua te le a whainga, o le whawhueina o tatou mta upu, i awala e uia. Ma ua ariali, i a ia white nai. Ma ua lanu wai au whai unga whai. Anu nei vai aso, o atangia. O tala, o whai unga, o le whaatinonga o tātou whaasoa, o le whionga le whangtalai. O i tūnā. A whaila ua le tafa lo finangana. E a wanoa le mauta le nei, tātou te whale e. E o nei malia le. O la asor muli in malo. Ma e o lona winga. E ese lesi au wala. O le a su e ai i ana matau kunne. Ai sa mau lunga fa moi moi. E ma fai ona fight tonu o mauta ni. Paftai, ya taftale pelo fionga te mai tai Palemene, ya maloa sau no. Ya o le fina ngalo lava leo la fionga mal kapeneta. Ya ai pea no ufa ya tu ya. Tatu fisiri tatu tula fono por almena le tu o tonu ye mea. Le vinga tonu na. Ole abe seina. Ole fontalai mal sui fontalai. E lo ye tonu tatu tula fono le ala lea. E tonu ai o Palemene. Ia o le lava o te tala noa tu ai. Ia o le lava o te talo atu i lau fionga ma le sui Palemene. Ia
Tātou la palen tātou on sa. Ia, malia la ufionga. Ale wei toi ta ua si o ungua. Malau sa ungua na whaapea e lo isi tu la funu, le umana whailo atu. E iei fo ile malo si anga, the inherent power so le Palemene. E whaia ia tātou tu la funu. E o fo ina le mata upu lea. O lo iei fo ile malo si anga, e ma whaia ia le Palemene. O na whaatino sana whaiunga le mea lea. Ai meise lava, pea whaapea o le haia a fia la ufionga. E self-regulating Palemene le iana whaiunga whai. Maftai. La ufionga le. La whionga Fonotaga, mo se avano. Ia, se tula mai le sui o, mo mai le sui o, o na maa so lem sa lenga. Sa tātou whaatangi le tua le kai au. Sa tap wai mo tātou wawa ai pe tua ia. Le lau sila le lau fionga ma le paia o le maota. Me se foi o sa mo whaafonga ma. I le mea wo o ia i le wha moe o le so. O le foi ua alua ia lai tasi, alua tua o le mea anea. Tūlanga o le talasanga ina o lo finangalo. Alfoa ia wha alea atunu. E luka lo whapea. E le ase mea o le wha moe toa. O lau lea te talo atu. O wai le maua i le yaso se wha moe le tatou oi. Wha talasanga lea nganga o le tua fisoso ani mai. Iau tau finangalo mo tatou loto. E toa ai ma malu ai le wha moe. E ui ai mātou mai tau i le mautu la fono e te lau mai. Malama tele le maenga lea au tau le auloia. Ale tu la fono silia e whabai ai mo anga nuu whasago. O le mea leo le common sense. O le whautautanga te tau. E te la ngona ai au tino. Le mea sao, ma le mea le sao. Na ara mato whapenatu. E whetu wha ia whapea. E tasi ale wa ai al matai sa moi loa. E leo whetau i le mea le whai. Al mea leo talo toai. Wha moi le toa. Kako wo si vai ili mo to sa ili le tua. Ma le fata sino tātou dentro ngā anga tātou te vai e. A tātou wo e whalango lango le soso ni mai o le ri. Ia mau se fina ngā fō. Se sistemi o mua. Ia e whanga solonga wenga tātou maro la tapu e mesa mo. O le mātou le talo atu ma le ngang whalolo. Lau whionga le. Whionga le Fonotaga. Mali lau whionga te tele tonga se tuatu la mno ona tuatu le lau whionga. E lava o le mātou tau mwhai atu le te musola. Ia toa pēr le tai, ia mamaua lau fina ngalo o wā le toi o sofai fo i o le tai au le nei. O mea ia watu tupu le tai au le nei, o mea wa umana whau e o mai e whai. Sila, e le mātango fia le tu lai ese o le mālo. Winga ia, winga le mā whau, ma le matau lea i le whinofoa al Palemene. Lewa e sao noa manino lava lau a whionga le Fonotaga. E te whatanga ina tuen Lewa e sao noa. Lewa e sao noa au stai sui al Palemene. O le ava noa lava sui ma mai. Ioe. Au stai mewa e sao noa mai. E lon whaingo fia lo lea. E loa i lo tūlanga. Pei ta ila o whionga Fonotaga. Ia leo bai tau watu. O mea wo umana fua e o whai e lau a whionga tai au nei. Lau whionga le. Ona wha pēleo se tala. Ia wai pina ngalo leo lufi. Moe le toa. Tula e atu e. Tātou tolo pō. Te ia iai se tei. So au tai tātou tāu kunei. Ia la whetia se tala no fua. Le mawhai wo umana tātou wai tai au nei wo whau me ia. Anga e Palemene o Samoa. E taun whaisa mātou leo. O isi e whionga ia le tua. O le mea te iloa e te taun whai. Ai le whaia. O le angasala ia i la i luma o le tua. Tai o lale nei. Le mutatu o mai e taun whai e whol mta upulea. Nā tau watu. E o ngaonga mta upu. A whai o le tau tala mta upulea. Wa tau o tau tala i langa i 5 whamasinonga. 5 whamasinonga. Na fia ia o lea ba le whionga le li whai pule. Ai a fua mai lau whai onga. Lela,
e tau tele ia te mato le tulanga lea e tau tatu tal noa mai o le vaenga fole nei na le paua le mea na o mai ai o mata upu fal malo lea e no fuma a fai loa e fai se fai unga al malo wa mutai i o le a mutai fo i ma le matu toi au wai i le fono le nei leo fionga le fonga talai o le matu manatu la ua vatu wa silinga tani seu le se mata upu mai e o ngaonga mata upu na fiai batou ai masi au le nei lima fa masnonga la waonga fa masnonga la to fai des fa tau i lau fa ai unga ona ele tala fe kai e la fionga fonga talai a fai sa vali le malo o le malo e pulea tatou ngaluenga ua matou sa vali fo o le fa inga leo mau atu lau finangalo wa ia ele manatu lau feonga sui fale alili ia wai fo manatu no foa o le a fa mai al tatou fono ua manatu fo ile ta sanga tu na mai ia le no fo ne lau feonga te mai palmia ma lau kapeneta ia me fo lau feonga te tele tu ngai ma le fo tu mota ia tatou oe tatou fa mo talo ile tua e leo ia se me tupu o lo to apea le fon talai man fati no ino lan ta fa yoi mele ia o ia le manat fa pena ia o le a tatia tatou ngaluenga se sui ngamaria nei meu tatou tulai mai ia o le fo sa no la fionga te mai tai Palemene ia isi au wala talatu ia le a tatia tu pe la fionga te mai tai Palemene ma la kapeneta ia le tulanga lea ai malie le sui o sa lenga numero tasi tanu mai ai le o ma wa tu lo fingal ya aton foi le mo to ai ala no o fatu ina tu se la fora do ia e ma lo tatu Fonotaga se ia se aso ia ma wa fo ile va no pe ia tatu te fa so ma so lo pule tu ia ma tatu to ta pena mai i se aso fo ina ma fa do Paduaina le sui Palemene o le sili po la a tadia le lafo le tatou malolo o e finangalo e sa no mane ioe au ese le ai ua man malo le ioe tu le mai lau fionga le sui o salenga no matasi mo tatou talo au man tatou fono Tatou talo. Yo vai le atuo le lang. Ma tau te le fisilingia la wa mioton. O lau fasino ala i le soifua ma le ola au tangata. Ma tau te fai mea whaalongo i au a fionga paia. Pangalea le atuae talo fai i lo wanganga paia. Sa mato momoe ma malolo. Wa ta sisi polo le langi se whaau fale le malama ma le ola fau. Ai ale tai ao le nei le tua o matou le whalongolongo le ngaluenga mana lo wanganga sa e ngalui tau fai lava o matou roto le tua o matou fa sifo atu ia te oi fa mangalo lau Palemene fa mangalo lau Palemene na e to tofi ala le filifilinga lo watunu o le atunu e fa vai ia te oi o le fa vai papa o le fa vai ola a se Palemene le a mio tonu yo luma lo matou tu o matou tangata le a unga mo au fea a lofa mai ia Samoa ta sia fea manga luenga le yas o a fe se inga i tonu le Palemene le tua a nganga pa ia lo lofa tu no ia pele yo matou fusia i matou le loto male nganga itas ele ole upu male ngutu a ole loto e tali tonu i la wa mioton le tua a lofa mai a Samoa a lofa te mai tai Palemene malana kapeneta le fofonga fetalai le tai le tua ngai male lo le Palemene a Samoa se tu fa tasi lo finangalo ya le loto i tas ta pena fa le nganga i mato ta pena i mato i me umma wa finangalo ai tu o mato loto i le ato ke viso malutia i matou sau ina i matou le toto le whengai
Le angeru tausi e leo I mātou leo fale ma leo fafu. Ai maisi o whea mga ruenga o neva Yesu. Ono Yesu. Amen. Alo, whaftai. O te, pasisi latu wa tolpo nei tau manga fono wao whetula fono, te iesi aso.